Bo khe Sir Pradip Malik. Kongthai, khunju, gongna ni baoh ye nai mai ou na. Booking ma khe nai 8ta ni ching yo 7ta PM ni jora tong ou, mobile number khe bo. Zaga thai khe ro Omorpur Hospital kcham, Udaipur Hospital kcham wo nai mai ou bo zaga khe. Betha doctor kaham se bo. Doctor kaham bo khe. Ro nai mai ou. Jara sinus problem ong tongnai rao pho nai mai ou ro wo. Doctor kaham tong ou ro wo. Ro bor pho signboard soi tong ou. ENT doctor hing phi ou. Sai kau bai khe, Bangla bai khe abo ha na. Hing khe ro tong ou doctor rao pho gbangma se, AK Doc Tripura bung pho tong ou. Gbangma se doctor rao le. Khali ro khe khunju, mkoih, gongna. Bo phai khe ma ICU, sai ye khe ma ICU, khe lo khe ma ya, je jat se samung khe mai ya ma ICU. Kongrai bo, kongrai se ong ya, nuh pho nuh ya, ma pho ma kti ya, khali ma ICU, ma ICU, kongrai khe ba le tuisa di khe krai ou. Abo baoh ye ro Udaipur wo phai ye, kongthai, akhe gongna khunju ni doctor rao no nai ni phen no ha, khe first time tini no nai ni phai ou, kha taha tei kaha, ham de ham no, ham de ham no hing ye, Omorpur wo pho bar bar nai ha, ham ya. Abo baoh ye ro Udaipur wo direct phai no. Abo baoh ye ro joto je nai mchonai le ro pho naiphai mai ou, ENT doctor hing ou, nang joto phai ye naiphai mai ou.